Сокуон этэринэн, улуус бэйэтэ полномочияны бэйэтэ быһаарар эбит. Ити холобура билигин улууска бу Совет глав, баһылык, улуус депутаттара мустаннар, хаһаайыстыбалар мустаннар мунньахтаан баран бэйэлэрэ быһаараллар. Үүттэрин сыанатын эбэбит дуу или бу төбөҕө биэрэбит дуу диэннэр. Уонна ото ханнык направлениены, хайысханы ылалларын улуус бэйэтэ быһаарар буолар. Ол онно бу сокуон оннук полномочияны биэрэр. Бу сокуон революционнай диэн этиэххэ наада, мин тус бэйэм санаам улахан уларытыылары киллэриэн сөп. Холобура, бу биһи Хаҥаласка дуу, Мэҥэ Хаҥаласка дуу 39 диэни барытын үүккэ биэрэбит диэххэ сөп, онтон хоту улуустар төбөннөн биэриэхтэрин сөп. Или хайысхаларын быйыл ынаҕы элбэтиэхпитин баҕарар буола бу ынахха программаны эбэн биэриэххэ сөп диэн ону быһаарар. Урут буоллаҕына бу